Mi ke duna un saludo na kada un presente, na kada un ku ta bai skucha un mensahe tan importante. Kaminda Señor ta bai trese un spièrtamentu tan elevador, tan importante pa benefisio spiritual di kada unu ku ta skucha, ku ta kere e Palabra di Dios. Promé ku nos siguiente tema, Awe mi ke bisa algu hopi importante, kaminda nos ta bibando den un situashon, un mundu kaminda hopi hende no ta para ketu na e Palabra di Dios, analisá i skudriñá personalmente pa nan mes. Ta parse komo si fuera ora hende yega na e kosnan spiritual, hende ta bai aseptando pasobra nan a bisa. Pero mi amigunan, mi ke bisa bosonan kada unu na es momentu aki, Dios a permití su Palabra no simpelmente pa bo tinele den bo kas, sino ta pa bo por haña Dios i konosé bo Dios segun su Palabra. I Dios ke pone kada hende para ketu ora Dios bisa asina, pasobra Dios ke pa kada hende personalmente siña analisá, skudriñá e Palabra, manera Hesus a duna e mandato na e disipelnan. Pasobra den e Palabra nos ta kere di tin bida eterno i ta e Palabranan ta duna testimonio di nos Señor Jesucristo. Awe nos ta ban papia di un tema tan importante ku ta papia di e siñalnan di e iglesia berdadero. Loke ta kousa mas konfushon den e mundu di awe ta e kantidat di iglesianan ku diferente religionnan. Kiko ta pasa ku ya den tempunan di Hesus tabata eksistí divishonnan den Israel mes? Anto Señor ke mustra nos tabata tin e sektanan di e fariseonan, e sekta di e seduseonan i tambe e samaritanonan. Ke men di kiko ta pasando, loke ku ta kousa konfushon den nos mundu di awe ta e kantidat di iglesianan ku tin ku diferente religionnan. Den tempu di Hesus tabata ta eksistí divishonnan den Israel mes, ku tabata e pueblo di Dios. Tabata tin sektanan di fariseo, sektanan di seduseonan i tambe samaritanonan. Anto nèt presisamente riba esei Señor ke bai konsientisá i papia ku nos di e siñalnan di e iglesia berdadero. I tabata ta presisamente un samaritana ku a formulá e problema di e diferensia di e religionnan na Hesus. I e samaritana aki, ora el a topa ku Hesus, el a bisa Hesus lo siguiente, Señor, mi ta mira ku bo ta un profeta. Nos tatanan tabata adorá riba e seru aki, i boso ta bisa ku ta na Jerusalèm e lugar ta kaminda mester adorá, segun Juan kuater, diesnuebe i binti. Ora e samaritano aki, samaritana aki a formulá e problema di e diferente di e religionnan, el a trese na Hesus, bisa Hesus ku mi ta mira ku bo ta un profeta. Pero bo, nos tatanan tabata ta adorá riba e seru aki, i boso ta bisa ku ta na Jerusalèm e lugar ta kaminda mester adorá. Hesus skuchando e samaritana aki, Hesus a duna e muher, e samaritana aki, e dos siñalnan prinsipal pa distinguí e iglesia berdadero. Hesus analisando, skuchando e pregunta, Hesus kontestando e samaritano aki e pregunta. Pero Hesus a bisa, E ora lo yega i ta awor. Ke men di for den e tempu di Hesus, den dialogashon ku e samaritana, Hesus a bisa for di e tempu ei bisando na e samaritana, Pero e ora lo yega i ta awor. For den e tempu di Hesus sí, i ta i ta awor ku e adoradornan berdadero lo adorá e Tata den spiritu i den bèrdat. Esaki ta buta mi para ketu. Ora Hesus a kontestá e samaritana e palabranan aki, e kontesta aki, ku e berdadero adoradornan lo adorá e Tata den spiritu i den e bèrdat. Dikon Hesus a kontestá di e forma aki? Pasobra e Tata ta Spiritu, i e bèrdat ta Kristu, e bèrdat ta su Palabra. Ora mi ta adorá e Tata den spiritu, mi tin ki kere ku Dios su presensia t'ei, mi ta ador'é, mi no tin ki pone nada mi dilanti, mi no ta mirando Dios, pero mi ta kere den Dios pasobra Dios ta Spiritu. I nos tin ki ador'é den bèrdat. Señor a laga su palabra ta pa nos por adorá Dios den bèrdat, adorando Dios den e bèrdat ke men di kere den su palabra, kere loke ke ta brisa i brasa su palabra i aktua konforme su palabra. Dios ta sigui bisa nos. Pasobra ta hendenan asina e Tata ta buska pa ador'é. Den otro palabra bisa, si bo no ta adorá Dios den e forma manera el a bisa, manera el a skibi den Juan kuater, bintitres i bintikuater, bo ta fo'i dje situashon. Ke men di, pa bo adorá Dios, mi amigunan, mi ke bisa bo, nos mester ador'é den spiritu i den bèrdat. Ya, anto ora nos ta ador'é den spiritu i e bèrdat, bo ta halsa e Palabra di Dios i bo ta sigui e Palabra di Dios manera Dios ta instruí. I Dios ta sigui bisa nos, Promé karakterístikanan, promé karakterístika, nan ta adorá den spiritu. E berdadero adoradornan, esnan ku ta adorá den spiritu, a nanse di spiritu. Ya, i Dios ta sigui mustra nos, e nansementu di spiritu ta kuminsá den e eksperensia di e boutismo. Dikon? Pasobra Señor a bisa na e momentu ku Hesus tabata papiando ku Nikodemo. E rei di hudiunan a yega serka Hesus, anto ora el a bini serka Hesus den anochi, Hesus a kontestá e Nikodemo, Di bèrdat, di bèrdat, Hesus ta bis'el, Mi ta bisa bo, si un hende no nanse di awa i di spiritu, e no por drenta e Reino di Dios. Ora Dios a papia den e forma aki, ora Hesus a papia den e forma aki, Hesus a kapta Nikodemo su atenshon. Anto Hesus a bisa Nikodemo, Di bèrdat, i mi ta bolbe bisa bo di bèrdat. Hesus ta konfirm'é e siguridat ku ta den e forma aki e kosnan mester kana. Di bèrdat, di bèrdat mi ta bisa bo, si un hende no nanse di awa i di spiritu, e no por drenta e Reino di Dios. I Dios ta sigui bisa nos. Esnan ku ta nanse, ku ta adorá den spiritu, ta guiá pa e spiritu. Esnan ku ta adorá den spiritu ta guiá pa e spiritu. Pasobra Romanonan ocho, dieskuater, Dios ta bisa akinanan, Pasobra tur esnan ku ta wòrdu guiá dor di e spiritu di Dios, esakinan ta yunan di Dios. Es desir, si mi no ta wòrdu guiá, si mi no tin e spiritu di Dios, ya mi no ta yu di Dios. Ke men di, e spiritu di Dios ta guiá bo den e kosnan di Dios i ta engrandesé Dios su nòmber. Ke men di, tur esnan ku ta wòrdu guiá dor di e spiritu di Dios, esakinan ta e yunan di Dios. Solamente dos tipo di personanan tin den es mundu aki i nos mester ta konsiente di esaki. Hopi hende awe ta borotá gritando kiko ta pasando ku nos mundu. Mi amigunan mi ke bisa bo, dos tipo di personanan tin den e mundu aki. Kual ta e dos tiponan aki? Tin e personanan ku ta guiá pa e naturalesa karnal, e naturalesa pekaminoso ku nos a nanse kuné, nos ta wòrdu guiá i kontrolá pa e naturalesa karnal aki. Señor ta bisa den Romanonan ocho, unu, Esnan ku ta guiá pa e naturalesa di karni, naturalesa karnal, nan ta den karni. Nan ta pensa den e kosnan karnal. I Señor ta sigui bisa nos den versíkulo shete di Romanonan ocho, Nan no ta someté na e lei di Dios. E hende ku ta nansé di naturalesa karnal, ya, e no ta someté na e kosnan di Dios, e no ta gusta e kosnan di Dios, e no tin tempu pa e kosnan di Dios, pasobra e ta nansé di e naturalesa karnal. Ta p'esei e hende mester nanse di spiritu. I Señor ta bisa nos e di dos persona ta esnan ku ta. Guiá pa e Spiritu. Na e momentu ku bo a nanse den e naturalesa karnal, ta p'esei Dios ta yamando hende na arepentimientu i kombertimientu. Arepentimientu i kombertimientu kier men di na e momentu ku Dios yega na bo, Señor ta papia na bo konsiensi. Señor ta papia na bo, e ta impresioná bo, e hende ta wòrdu impresioná, wòrdu konvensí, e hende ta tuma un desishon pa bira for di e kaminda kontrali i bini na e kosnan di Dios. Anto Señor ta mustra nos ku esnan ku ta guiá pa e Spiritu, nan ta den Kristu Hesus, pasobra nan ta aseptá Kristu Hesus komo nan úniko Salbador personal segun Romanonan ocho unu. Nan ta pensa den e kosnan spiritual. Den otro palabra, ora nan arepentí, nan goso, nan nan gustu, nan goso ta den e kosnan di Dios. Den e Palabra, nan ta kom'é, nan ta meditá den dje, nan ta aplik'é, nan ta praktik'é, pasobra nan a nanse di spiritu. I Dios ta sigui di bisa nos, Nan ta someté na e lei di Dios. Dikon nan ta someté na e lei di Dios? Pasobra nos tin ki tene kuenta ku Ezekiel 36, 27 ta bisa lo siguiente, Iglesia. Ezekiel 36, 27 ta bisa, I lo mi, Señor ta bisa, pone mi spiritu den boso, i hasi boso kana den mi statutonan, i boso lo perkurá di kumpli ku mi ordenansanan. Esnan ku ta guiá pa e spiritu di Dios. Kiko ta pasa? Dios ta pone su spiritu den nos. Na e momentu ku Dios pone su spiritu den mi, kiko ta sosodé? E ta bisa nos den Ezekiel bon kla, I lo mi pone mi spiritu den boso i hasi boso kana den mi statutonan. Ke men di e spiritu di Dios den mi? Ta hasi mi kana den e ordenansanan, den e statutonan di Dios, i nos ta perkurá di kumpli ku Dios su ordenansanan. Na e momentu ku bo bisa bo no ta gusta e kosnan di Dios, ku bo no ke atendé e kosnan di Dios, bo ta bibando den un naturalesa karnal. I Dios ta sigui konsientisá nos durante di e momentu aki. Señor ta bisa nos bon kla, segun Galationan sinku diesnuebe te ku bintiunu, Den nan esnan nansé di karni, esnan ku naturalesa karnal, Señor ta bisa, den nan bida ta revelá e obranan di karni, kualnan ta, Nan plaser, nan gustu, nan hasinan, nan praktikanan ta manera Galationan sinku diesnuebe ta bisa. Tur hende, ku asta ku mi persona tambe aden, n'e momentu ku bo kombertí e kos ta kambia. N'e momentu ku mi no kombertí, e e tendensia karnalnan aki ta nan ta biba den nos. Ta p'esei Señor ta pone esaki bon kla. E ta bisa. Obranan di karni ta alduterio, fornikacion, impuresa, sensualidad, idolatria, bruheria, enemistad, pleitamentu, yalusheid, rabiamentu, hostelidad, desakuerdo, doktrina falsu, envidia, homicidio, borracheria, parandamientu i kosnan asina aki. Amigunan, mi ke bisa bo na es momentu aki, Ora mi para ketu, meditá, analisá, ken ta ami ku e naturalesa karnal, si Dios no drenta bo bida, si Dios no drenta mi bida pa hasi e kambio, mi ke bisa bo, mi ke konsientisá bo. Danki na Dios su palabra ku su promesa ku e ta bisa ku Kristu ta bai drenta. Pasobra ta yegando e momentu, nos ta mirando kon hende ta bira. E presisamente manera Dios ta diskribié e hende den su naturalesa karnal den e situashon ku Galatio ta poné. Ke mende den otro palabra, e mundu, e hende ta bira asina kruel pasobra e tendensias, si mi no tin e frena, e kontrol di Dios den mi bida, e naturalesa aki, magina bo Ku ta Dios laga e hende pekador so para sin niun miserikòrdia riba dje. Ai di es mundu aki! Pero Dios ta sigui konsientisá i Dios ke prepará kada un di nos. Nan, esnan nansé di spiritu, nan a risibí e spiritu di adapshon pa medio di kua nan por wòrdu yamá. Pa medio di kua nan por yama Dios Abba, Tata, segun Romanonan ocho, diesinku. Den nan bida nan ta reflehá e di tres karakterístika di esnan ku ta adorá den spiritu, nan tin e frutanan di spiritu. Esnan ku nanse di spiritu tin e frutanan di spiritu. Ma fruta di spiritu ta bisa nos bon kla. Fruta di spiritu ta amor, goso, pas, pasenshi, kariño, bondat, fieldat, mansedumbre, dominio propio, kontra kosnan asina no tin lei. Dikon? Pasobra ya lei ta kumpliendo den nan, pasobra nan a nanse di spiritu di Dios. I Dios ta sigui mustra nos. Mi amigunan, esnan ku ta adorá den spiritu ta reflehá un karakter manera esun di Hesus. Dikon? Pasobra na e momentu ku bo tin un relashon, un komunion ku Hesus, Hesus ta un Hesus bondadoso, un Hesus ku un karakter ku ta reflehá e bondatnan di shelu. Na e momentu ku bo tin komunion, kontakto ku Hesus diariamente, bo bida ta wòrdu kontaminá ku e naturalesa di ariba. Anto ta p'esei e hende na e momentu ku e tin Hesus, su bida no por hasi otro sino su bida ta bira un refleho di e karakter di nos Señor Hesukristu. I Dios ta sigui mustra nos awenochi. Esnan guiá pa spiritu di Dios, nan ta poseé e donnan di e spiritu. Mi ke pa nos pone masha bon atenshon na e puntonan aki. Esnan ku ta guiá pa e spiritu di Dios, nan ta poseé e donnan di spiritu. Pasobra na esun ta wòrdu duná e palabra di sabiduria pa medio di e spiritu. E ta sigui bisa nos, Pero na un otro e palabra di konosementu segun e mesun spiritu. Na un otro fe pa e mesun spiritu. Na un otro donnan di kura hende dor di un solo spiritu. Na un otro hasimentu di milager, na un otro profesia, na un otro discernimiento di spiritu i na un otro varios sorto di lenga i na un otro interpretacion nan di lenga. Kiko Dios ke mustra nos akinan? Na e momento ku nos ta wòrdu guiá pa e spiritu di Dios, Un solo Spiritu di Dios, na e momento ku nos ta risibi guiá pa e Spiritu di Dios, Señor ke konsientisá nos ku e Spiritu di Dios ta repartí diferente di donnan na kada persona manera E kier. Anto ora mi para ketu na e Palabra di Dios manera Dios ta mustra mi aki, E ta mustrando kon Dios ta repartí donnan, Su Spiritu ta repartí don di fe, Don di kura, don di hasi milager, don di discernimiento, don di interpretá, ya, don na varios sorto di lenganan. Anto ora bisa mi varios sorto di lenganan no ta solamente na un lenga. Anto ora mi sigui analisá e Palabra di Dios, ora mi para ketu sigui analisá i skudriñá e Palabra di Dios, Señor ta mustra mi, ta bon kla ku no ta tur tin e mesun donnan komo rekesito. Kada persona ku ta guiá pa e spiritu di Dios no ta tur tin e mesun donnan di komo rekesito. Dikon? Pasobra e spiritu ta repartí vários sorto di donnan. I ora nos sigui analisá e Palabra di Dios, Señor ta mustra nos bon kla segun Promé Korintionan 12, 11, Pero tur e kosnan aki ta wòrdu realisá pa e úniko i e mesun Spiritu, donnan dunando na kada unu en partikular manera e kier. Hopi hende ta mal interpretá e Palabra di Dios. Ora bo para ketu analisá e Palabra di Dios den su trankilidat, Dios su spiritu ta papia kla i e mes ta splika bo, e mes ta habri e Palabra di Dios hasi el e kla na bo pa duna bo komprondementu i konosementu. Hende no tin rason i pakiko kai den konfushon. Pasobra e spiritu di Dios su responsabilidat ta pa guia hende den tur bèrdat, pa konvensé mundu di hustisia i huisio i di piká. Ke men di ora bo mira e spiritu di Dios, e manera ke ta kamna, na e manera ke ta move, kada hende Dios ta duna nan su konvikshon sigur. I Dios ta sigui mustra nos e eror profétiko di e pentekostalismo i e karasmátiko moderno. Den nos mundu di pentekostalismo i karismátiko moderno tin un gran eror awe. I hopi hende ta wòrdu di lòk den e situashon aki. Dikon e hende ta wòrdu di lòk den e situashon aki? Pasobra e hende no ta tuma tempu pa analisá, pa skudriñá e Palabra di Dios pa su mes persona pa wak si ta asina Dios ta bisa. I mi ke pa bo paga ketu ku mi ora nos ban analisá, Señor ta mustra nos ku e movementunan aki a hasi di un solo don. Skucha bon. E movementunan aki a hasi di un solo don. Kòrda ku Dios ta bisa ku Dios su spiritu ta repartí vários sorto di donnan. No ta tur hende ta risibí mesun don, pasobra Dios su iglesia tin mester di vários tipo di donnan. Pakiko? Pa Dios su iglesia avansá na éksito. Anto kiko ta pasando ku e movimentunan aki a hasi di un solo don, esta e don di lenga, e úniko evidensia di ku e iglesia berdadero tin e Spiritu Santu? Mi ta bolbe ripití, Anto mi ke pa bo para ketu i pensa i analisá pa bo mes. Pensa, analisá, hasi orashon, puntra pidi Dios pa iluminá bo, pa duna bo komprondementu, pa bo komprondé kiko Dios ta mustra. Señor ta bisa ku e movimentunan aki a hasi, esta, pentekostalismo i e karasmatiko, karasmatiko moderno, nan a hasi di un solo don, esta e don di lenga, E úniko evidensia di ku e iglesia berdadero tin e spiritu santu. I ora nos sigui analisá, Señor ta mustra nos esei ta kontrodusí Promé Korintionan 12. Dikon? Pasobra Dios a mustra ku e spiritu di bèrdat, e spiritu di Dios, ta repartí vários tipo di donnan. Ke men di si mi hasi komo evidensia ku mi ten e Spiritu Santu solamente pasobra mi tin e don di lenga, mi ta interpretando loke ku Beibel no a bisa. Señor ta mustra esaki ta kontrodusí Promé Korintionan 12. E iglesia ta un kurpa kaminda tin hopi miembronan ku donnan i funshonnan diferente. No ta eksistí un ku ta mas ku e otro, tur ta nesesario. Mi man na mi kurpa ta importante, e ta nesesario, pero mi man no por hasi sin mi kabes. Mi mente ta gui'é. Mi bista ta nesesario, mi boka ta nesesario, mi pianan ta nesesario. Ke men un kurpa tin vários tipo di miembro, pero tur ta nesesario. Anto Dios su iglesia tin diferente miembronan, pero Dios ta repartí vários tipo di donnan pa e mesun spiritu. I ora nos sigui analisá e Palabra di Dios, e variedat di donnan pa e edifikashon di e iglesia, Señor ta bisa den Promé Korintionan 12, 28, Analis'é den trankilidat, i Dios a nombra den e iglesia, Pone atenshon i analisá e Palabra di Dios ku koutela. Dios a nombra den e iglesia primeramente apòstelnan, despues profetanan. Dios no a nombra solamente apòstel. El a nombra apòstelnan, despues profetanan. Di tres, Señor ta bisa siñadónan, despues esnan ku ta hasi milagernan, despues Esnan ku ta kura hende, esnan ku ta yuda, esnan ku ta atministrá, esnan ku tin donnan di lenga. Ke men di ora nos analisá e versíkulonan aki, tendiendo Dios papia kon Dios a nombra den e iglesia e diferente tipo di personanan. Anto ora bo para ketu, mi no ta mara mi mes na un tipo di don, pasobra e Spiritu a repartí diferente tipo di donnan. I Dios ta sigui mustra nos. Si tabata eksistí un liña di importansia en kuanto e donnan, esun di lenga lo ta e último. Dikon? Pasobra e ta bini na e último lugar. Sinembargo, e Beibel ta destaká ku no ta tur mester papia den lenganan. Mi tin amigunan i konosínan. Ora mi ta papia ku nan, nan ta hasi énfasis ku mi riba e don di lenga. Komo si fuera e don di lenga nos mester tin'é pa nos tin e spiritu santu, ku ta un eror. Pasobra ora bo analisá i skudriñá e Skritura, e Skritura ta papia otro kos. E spiritu, e mesun spiritu ta repartí diferente tipo di donnan. Dikon e ta repartí diferente tipo di don? Pasobra nos kurpa tin diferente tipo di miembronan, e iglesia tin diferente tipo di miembro. Anto Dios ku ta guia su iglesia pa e mesun spiritu, e ta repartí donnan manera e kier. Awendia, tin asta mi tin amigunan ku ta bisa mi, No, mi ta bezig ta siñando, praktikando kon pa papia den lenga. Mi amigunan, mi ke bisa bo na es momentu aki, don ta algu ku bo ta risibí ku bo no ta bai siña p'e. Ta loke ku Dios, un don ta loke ku Dios ta duna bo. Anto ora Dios duna bo, e kos ta sosodé, ta sosodé den bo. Pasobra ta e Spiritu di Dios ku ta den bo ta hasi esaki dor di bo. Anto ta parse ku hendenan no ta para pensa, analisá awe. Simpelmente nan ta kai den un gara, kai den un lòk, mi no ta komprondé kiko ta pasando. Ora bo para ketu analisá, bo ta mira e Skritura, e Palabra di Dios den su klaridat. I Dios ta sigui mustra nos. Segun versíkulo bintinuebe, trinta i 31, e ta bisa, Ta tur ta apòstel? Ta tur ta hasi milager? Ta tur tin donnan di sanidat? Ta tur ta papia den lenga? Ta tur ta interpretá? Perkurá pues, Señor ta bisa, pa e donnan di mehor. I Dios ta sigui bisa nos, Mi amigunan, kon un grupo chikitu na e momentu ku Hesus tabata riba es tera aki, Hesus tabata tin un grupo chikitu di disipelnan. Kon un grupo di piskadónan galileo ku apenas tabata por a papia mas o ménos nan propio lenga lo a bai kumpli e mishon di evangelisá na inter e mundu? Señor a bisa, Boso lo ta mi tistigunan den Jerusalèm, den Hudea, te na e último parti di mundu. Kon por ta posibel ku un grupo di piskadó chikitu asina, un grupo chikitu, por a bai evangelisá apenas nan por a papia nan propio idioma, komo galileo? Anto Dios e ora ei E don di lenga tabata tin su importancia na su debido momento. Dikon? Pasobra e hòmbernan galileo aki mester a bai evangelisá na hendenan di otro idioma ku no ta galileo, anto tabata tin su importancia na e momento ei pa Dios su spiritu repartí vários tipo di donnan di lenga na nan pa asina nan por a papia den diferente tipo di idiomanan. No e loke ku ta sosodiendo aktualmente den nos mundu kristian awe. Pasobra nan ta gritando poko kos ku nan mes no ta komprondé ta kiko. Pero Dios ke konsientisá nos. Ta p'esei Hesus a bisa, Boso ta skudriñá e Skritura. E palabra skudriñá ta profundo. Señor ke men di analisá, buska, pa wak si ta asina e kos aki ta. No simpelmente bula akseptá pa un emoshon. I Dios ta sigui mustra nos e donnan ku ku kua e iglesia a kuminsá su obra. Ora ku di e dia di Pentekostes a yega, nan tur tabata reuní den e mesun lugar. Kemen di despues ku Hesus a bai, Hesus a bisa nan, Boso bai i swarda e Spiritu Santu. Anto nan tur tabata reuniendo den mesun lugar. Na e momentu ku e dia di Pentekostes a yega, Señor a mustra bon kla kiko ta loke ku a sosodé. Anto ora nos analisá e manera ku Dios ta papia den su Palabra, bo ta komprondé bon kla kiko Dios tabata kier mena kinan. I Dios a mustra nos, i diripiente a bin un zonido duro segun ku nan tabata reuní den e aposento altu. Diripiente Señor ta mustra nos, e Palabra di Dios ta mustra nos, diripiente a bin un zonido duro for di shelu, manera un bientu violento ta supla i el a yena tur e kas kaminda nan tabata sinta. I ora nos sigui analisá e Palabra di Dios, Señor ta mustra nos e ora ei a parse parti entre nan lenganan manera di kandela i nan a bai para riba kada un di nan. Ora bo analisá e Palabra di Dios, na e momentu ku e bientu violento a bini, Kiko a sosodé? A bai para riba kada un di e sunan ku tabata reuní den aposento haltu ei, e lenganan di kandela, i nan a para riba kada un di nan. Anto, segun ku bo ta sigui analisá e versíkulo aki, Señor ta bisa, I nan tur a wòrdu yená di Spiritu Santu, i nan a kuminsá papia den diferente. Nan a kuminsá papia den diferente lenganan manera e spiritu tabata duna nan pa papia. Echonan dos, unu te ku kuater. Anto mi ta puntrando mi mes, kiko hendenan ta lesando awe ku nan ta komprondé loke ku Dios ta bisa? Pasobra Dios su palabra ta kla. Dios no ta un Dios di konfushon. Dios ta un Dios di pas. Dios ta un Dios di òrdu. Dios ta un Dios di klaridat. Anto ora Dios ta mustra mi aki ku ora e Spiritu di Dios a bin yena nan, ya, yena nan, nan a kuminsá papia den diferente. Tuma nota ku Dios ta bisa, su Palabra ta bisa den diferente lenganan. Dios no a para ketu mara e asuntu na un lenga. Dikon den diferente lenganan? Pasobra tin diferente tipo di nashonalidatnan. Den pasado, promé ku Toren di Babel, hende tabata papia un solo idioma. Pero na toren di Babel, Dios a konfundí lenganan. Anto einanan a bini e variashon di lenganan. Anto ora nos sigui analisá, ora Cristo a bin e evangelio tin ki yega, e tin ki bai na tur e tipo di lenganan aki. No tin mas kla ku e Palabra di Dios ta pone. Anto Señor a mustra nos, den e momento ei tabatin e nesesidat, pasobra tabata apenas un grupo chikito di galileanan ku apenas nan por a papia nan propio idioma, anto Dios e ora ei a haña ta bon, segun Su Spiritu, di repartí donnan, diferente tipo di donnan, riba e personanan aki. Anto kiko a sosodé? Ora nan haña diferente tipo di lenganan, kada un a kuminsá papia den e idioma ku Dios a repartí na dje pa asina e por prediká e mensahe di shelu. No e kos ku ta pasando aktualmente. Multitut di almanan awe ta papiando un kos ku nan mes no ta komprondé. Anto e ko pa koroná o pa koroná obra, e kos ta birando pió. Pasobra awor aki si bo no por papia, nan ta bisa bo, no, bo tin ki bin pa siña papia don di lenga. Ma ke un don ta un kos ku bo ta risibí. Mi amigunan, mi ke bisa bo para ketu. Stòp di move bou di emoshonnan. Sklama na Señor. Bisa Señor, habri mi huisio, habri mi entendimiento pa mi por komprondé kiko bo ta bisa. Anto no simpelmente pa mi por komprondé, siña analisá e Palabra di Dios paso a paso. I Dios ta sigui mustra nos awe nochi. Señor ta bisa e donnan di lenga riba e dia di Pentekostes. I ora nan a tende, ken a tende? N'e momentu ku e disipelnan tabata den e aposento alto ei, Palabra di Dios a bisa, Diripiente a bin zonido duru. Anto e palabra ku un zonido duru a bini, e hendenan den e bisendario ei rondó kaminda e disipelnan aki tabata ta, ora nan a tende e zonido duru ei, nan a hala seka. Tabata tin diferente tipo di hendenan, nashonalidat, den e bisendario ei. Anto ora nan a tende zonido duru, nan a kore bin seka wak kiko ta pasando. Anto ora nan a bin seka pa wak kiko ta pasando, Palabra di Dios ta bisa nos asin'aki, I ora nan a tende e zonido duru aki, e multitut a kore bin huntu. I nan tabata konfundí. Dikon nan tabata konfundí e multitut? Pasobra kada un tabata tende nan papia den su mes lenga. Anto, segun ku bo ta sigui analisá e Palabra di Dios, e ta bisa nos, I nan a keda, esta, esnan ku tabata rondó den e bisendario ei, Nan a keda asombrá i maraviyá, bisando, Mira, tur esakinan ku ta papia no ta galileonan ta? Kiko mas bo ke pa Dios splika bo nes momentu aki? E turistanan ku tabata ta den e bisendario ei, e hendenan ku tabata ta den e bisendario ei, ora nan a tende zonido duro, nan a kore bin seka. Anto ora nan a kore bin seka, nan a keda konfundí, pasobra nan a tende e hendenan ku a risibí e don di lenga ei tabata papia den kada un su propio idioma. Anto nan a bisa, No ta galileo Nan ta Ta p'esei Señor ta bisa bo skudriñá, analisá, para ketu, wak kiko Dios ta bisa, stòp di laga e enemigu gañá bo. Awor mi ta komprondé dikon nan ta interpretá don di lenga komo algu otro. Si mi ta un yu di Kòrsou, Mi idioma ta Papiamentu. Si mi ta un hulandes, mi idioma ta hulandes. Si mi ta un spañó, mi idioma ta spañó. Òf ingles, mi idioma ta ingles, pasobra m'a nanse den e nashonalidat di ingles. M'a nanse den e nashonalidat di Hulandes, ma nanse den nashonalidat di spañó. Ta p'esei mi idioma ta spañó. Anto, kiko ta Beibel ta bisa? Nan ta bisando, nos ta tende den kua nan ta papia den nos mes lenga kaminda nos a nanse. Ke men di e don di lenga ku Dios a repartí n'e momentu ei tabata e diferente tipo di idiomanan ku tin riba kara di tera. T'esaki Dios ta bisa mi. I ora nos sigui analisá, Señor ta bisa nos den Hechosnan dos, seis te diesun, e ta relatá e parti aki. E ta bisa, por ehèmpel, partonan, medonan, elemitanan i i habitantenan di Mesapotamia i Hudea, na Kapadosia, na Ponton i na Asia. Ke men di Dios ta relatá e diferente tipo di personalidatnan ku tabata ta den e siudat ei, den e rondó di e edifisio ei. Anto ora nos sigui analisá e Palabra di Dios, E problema ku e don di lenga. Den Promé Korintionan dieskuater ta menshoná un don di lenga ku ya tabata ta kreando konfushon den iglesia di Korintio. Anto ora bo para ketu na esaki, Señor ta mustra nos bon kla ta kiko esaki ta. Mi amigunan, e don di lenga, segun Palabra di Dios, ta e diferente tipo di idioma. Anto den e tempu ei tabata tin e nesesidat di e don di lenga einan. Ta p'esei ta bisa bo vários tipo di lenganan e spiritu di Dios a repartí. Ta pa hende por komprondé, pasobra ta tin un nesesidat. Den nos tempu aki, práktikamente nos tur ta papia diferente tipo di idioma. Anto si tin un nesesidat erg urgente, Señor ta permití e don di lenga na e nashonalidat ku tin mester di e don di lenga pa e predikador por prediká den e idioma ei, a ménos ku no tin hende ku pa interpretá. Mas kla e Palabra di Dios un por papia. I Dios ta sigui mustra nos e problema di lenga. Den Korintionan un dieskuater, ku Korintionan un dieskuater menshoná, Señor ta mustrando nos esaki, ku a trese konfushon den iglesia di Korintio. Pues anto, Señor ta bisa, si henter iglesia, skucha bon loke ku Dios ta bisa, si henter iglesia reuní den un solo lugar, i tur ta papia den lenga, i ta drenta un hende, i ta drenta hendenan ku no ta komprondé òf inkredulonan, nan lo no bisa ku boso ta loko? I Dios ta sigui bisa nos, Si tin hende ta papia den lenga straño, Laga esei sosodé pa dos òf di mas tantu tres, i kada un na su turno, i laga un duna interpretashon. Maginá bo mi ta papiando un kos ku mi mes no ta komprondé. Mi amigunan, ora bo ta papia un idioma, Maginá bo mi tin ki bai prediká na China. Mi no ta komprondé chines ni mi no por papi'é. Anto si Dios haña ta nesesidat pa duna mi e don di chines, pa papia e idioma chines, Señor ta duna mi, a ménos ku no tin ku ta por interpretá e idioma ei. Ke men di e don di lenga ta idiomanan ku tin riba kara di tera. No konfushon. I Dios ta sigui mustra nos. Pasobra Dios no ta Dios di konfushon, sino di pas, manera den tur e iglesianan di e santunan segun Promé Korintionan dieskuater, versíkulo bintitres, bintishete i trintitres. I Dios ta sigui bisa nos, e presensia di un don no ta no ta e garantia di tin e bèrdat. Ni e berdadero adorashon. Mi ta bolbe ripitié, e presensia di un don no ta e garantia di tin e bèrdat ni e berdadero adorashon. Dikon? Pasobra Señor ta bisa nos den Promé Korintionan, maske, Promé Korintionan diestres unu ku dos, Maske mi papia den lenga di hende i di angel, i si mi tin donnan di profesia i ta komprondé tur e misterionan i tur e sensia, i si mi tin, si mi tabatin tur fe i mi no tin amor, mi no ta nada. Ke men di ora mi analisá e Palabra di Dios, analisá kon Dios ta papia, mi amigunan mi ke pa nos para ketu, buska Dios di sinseridat, di henter bo kurason, pa bo por hañ'é. Pa bo por sigui e bèrdat sólido. Sigui Dios su Palabra manera e ta bisa. Si bo no ta komprondé, pidi Señor, Señor, iluminá mi. I Dios su responsabilidat ta pa iluminá kada un ku ta busk'é. I ora nos sigui analisá e Palabra di Dios, hopi lo bisa mi, Señor ta bisa, den e dia ei, Señor, Señor, nos no a profetisá den bo nòmber? I den bo nòmber nos a saka demoñonan? I den bo nòmber nos a hasi hopi milagernan? Anto tende kiko Mateo shete, versíkulo bintitres ta sigui bisa, E ora ei lo mi deklará nan na nan. Hesus a bisa, Nunka mi no a konosé boso, bai for di mi, boso hasidónan di maldat. Kiko ta pasando? E presensia di un don no ta e garantia di tin e bèrdat ni e berdadero adorashon. Hesus a bisa, Hopi lo bisa mi den e dia ei, Señor, Señor, nos no a profetisá den bo nòmber? I den bo nòmber, esta den nòmber di Hesus, nos a saka demoñonan. I den nòmber di Hesus nan a hasi hopi milagernan. Anto e i e ora ei Hesus ta deklará na nan, Nunka mi no a konosé boso, bai for di mi, boso ku hasidónan di maldat. Kiko esei ta bisa mi? Kiko esei ta papia ku mi? Mi amigunan, mi ke bisa bo awe nochi, bo por hasi milager den nòmber di Hesus. Bo por sana den nomber di Hesus. No ta garantia ku bo tin e bèrdat. No ta garantia ku bo tin e berdadero adorashon. Hesus a bisa, Esnan ku ta hasi mi boluntat, nan ta esnan ku ta drenta Reino di Dios. Den otro palabra, boluntat di Dios ta lei. Amigunan, skudriñá e Palabra di Dios den tur trankilidat. Salbashon ta algu serio. Dios ke salba hende den e bèrdat, no pafó di e bèrdat. Siñalnan di e iglesia berdadero nos ta studiando. Anto ora nos a yega na e puntonan aki, e iglesia berdadero tin diferente tipo di donnan ku e Spiritu di Dios ta repartí. No ta un, Dios no ta mara su mes na un tipo di don, sino na diferente tipo di donnan. Pasobra Dios tin mester di personanan, e ta duna nan donnan pa por atministrá su kosnan. Esun ku ta atministrá kisas e por prediká, pero el a risibí un don ku e ta maestro den atministrá. Pasobra ta e mesun spiritu ku a dun'é e don. No ta tur ta pa atministrá. No ta tur ta papia den diferente tipo di idiomanan. Señor ta guia su iglesia manera e kier pa gloria di su nòmber. Anto e don ku a trese konfushon den iglesia di Korintio ta un idioma, mi amigunan, mi ke bisa bo, ku ni nan mes no tabata komprondé. Pasobra e no idioma ei no idioma di shelu. Ora nos analisá, Señor ta bisa, e don di lenga a wòrdu a wòrdu korumpí na na Korintio dor di a introdusí práktikanan pagano ku tabata konosí kaba. Nan a ki nan a hasi? Nan a introdusí práktikanan pagano ku tabata konosí kaba. Ke men di, den otro palabra, ora mi para ketu pa mi mira, e práktikanan pagano ku a wòrdu introdusí, e práktika paganonan tin nan idiomanan straño, konfushon di e angelnan di skuridat. I Señor ta bisa nos, E ta bisa, Den e kulto, den e kulto di Dionisio Trajano, na e dios Bagon, e dios di biña, i bou di e influensia di e likor tabata papia den lenga di e diosnan, konosí komo glotes bakechea. I Dios ta sigui mustra nos, e papiamentu den lenganan straño tabata konosí pa e paganonan. Ke men di den otro palabra, ora mi para ketu, e kos straño ku nan ta papiando awendia no ta bin di Dios, sino ta un siñansa paganismo. Nan a introdusí den iglesia di Korintio práktikanan di paganismo. Awe den nos tempu nan a introdusí práktikanan paganismo den iglesia. Ta p'esei Señor ta bisa, Boso skudriñá e Skrituranan. Anto skudriñá Su Palabra tin peso. Tuma tempu pa analisá pa wak si ta asina e kosnan ta. I Dios ta bisa, Platon, un filosofo griego, ta bisa ku e wakdónan di destino i e profetanan tabata papia den lenganan straño. Nan tabata papia den lenganan straño. No den e lenganan ku Dios a repartí, pasobra e lenganan ku Dios a repartí ta e lenganan ku Dios a konfundí na Tora di Babel ku diferente tipo di idioma, ya, nashonalidat ku tin riba kara di tera, i e mensahe di Dios mester a yega na nan tambe. Anto tabata tin un nesesidat ku Dios mester a repartí e don di lenga n'e momentu di nesesidat ei. Awendia bo ta reuní den iglesia, Práktikamente ta tur dia mester papia ku kos straño. E introdusí práktikanan di paganismo den iglesia. E kos straño ku nan ta grita ku niun hende no ta komprondé ei. Anto tin pa kolmo pa koroná e kos awe, nan ta bisa bo no, bo tin ki bin siñ'é. Un don ta algu ku bo ta risibí. Anto Dios no ta un Dios di konfushon. Ora Dios duna bo un don di lenga, ta un idioma ku tin riba kara di tera. I Dios ta sigui mustra nos. Filon, un hudiu ku influensia grego, ta bisa ku e profetanan tabata usa zonidonan bruá den otro. Ke men di, no e profeta berdaderonan, sino e profetanan falsunan tabata usa zonidonan bruá den otro. Anto ora mi para ketu na esei, zonidonan bruá, ke men di, e kos straño ku nan ta papiando awe ta un kos bruá den otro. Bo ta un hende hopi inteligente. Bo ta un hende ku ta pensa. I Dios ke pa bo pensa. Dios ke pa bo para ketu analisá i wak. No ta asuntu ku e predikador aki ta bisa bo, sino Dios ku ta bisa. Anto ora Dios ta bisa, para ketu pa haña bo Dios. I Dios di e Palabra aki ta sigui bisa, E orashonnan na e dios Hermes, dios di komersio di e griegonan, tabata konosí, tabata konosí, ya, tabata konsistí di lenguahe skur i sin nifikashon, lenguahe mágiko i lenguahe di e diosnan i spiritunan di shelu, nan ta bisa. Dios tin un spiritu, Dios su spiritu, ku ta repartí diferente tipo di donnan, diferente tipo di donnan di lenga. I Dios ta sigui mustra nos. Señor ta bisa, Pablo, ku su filosofia di hasi griego na griego, a preferá no drenta den kontroversianan na Korintio, kaminda no presisamente nan no tabata kier kere hopi. P'esei e ta hasi un rekomendashon, segun Promé Korintionan dieskuater, seis te ku nuebe. Señor ta bisa, Awor pues, rumannan, Si mi bin serka boso papiando den lenga, ki probecho lo mi ta pa boso, a ménos ku mi papia ku boso pa medio di revelacion òf di konosementu òf di profesia òf di siñansa? Asta e kosnan sin bida, sea fluit òf arpa, ora nan ta produsí zonido, si nan no hasi distinshon bon kla di tononan, kon hende lo sa kiko ta wòrdu toká riba e fluit òf e arpa? Ke mende Dios ta konsientisá bo? Dios ke trese nos mente bei pa nos por komprondé. Maginá bo mi tin un par instrumento sin ta toka nan den tono, kon mi por sa ki sorto músika nan ta sakando? Ke mende asina ki ta ku don di lenga. Ora Dios repartí donnan di lenga, ta idiomanan ku tin riba kara di tera, no idiomanan deskonosí. Anto hopi biaha hende no ta para ketu analisá, skudriñá. Ta p'esei Pablo a sigui bisa, Asina boso tambe, si boso no papia ku boso lenga palabranan bon komprendibel, kon hende por sa kiko ta wòrdu papiá? Pasobra boso lo papia komo si fuera ta den algu boso ta papia. Asina ku lo mi tabata kier pa boso tur papia den lenga, pero mas ku profesia, pasobra mas grandi ta esun ku ta profetisá ku esun ku ta papia den lenga. Ke men esun ku ta profetisá mas importante ku esun ku ta papia den lenga. Ke men Pablo ta konsiderá e don di lenga no tan importante. Ke men esun ku ta profetisá e ta konsider'é mas ku esun di lenga. Skudriñá e Palabra di Dios. Amigunan, Señor ta yamando kada un di nos pa saka nos for di konfushon, hiba nos na klaridat. Ta p'esei Señor ta bisa e don di profesia, e don pa finalisá e obra. E ta bisa, I lo mi mustra maravianan, Señor ta bisa. I lo mi mustra maravianan den e shelunan i riba tera, sanger i kandela i kolumnanan di huma. Solo lo wòrdu kambiá den skuridat i luna den sanger, promé ku e dia grandi i temibel di Señor bini. I Señor ta sigui bisa den Joel dos, versíkulo 30 i 31 i versíkulo 28 ta bisa, I lo sosodé despues di esaki ku lo mi basha mi spiritu riba henter humanidat. Boso yu hòmbernan i boso yu muhénan lo profetisá. Ta p'esei Pablo ta konsiderá e don di profetisá mas importante ku esun di lenga. Boso ansianonan lo tin soñonan, i boso hóbennan lo mira vishonnan. Ke many hende no ta paga ketu kon Dios ta papia. I Dios ta sigui mustra nos. E sirbidornan di Dios den e último dianan ta poseé e spiritu di profesia. Dikon? E ta bisa nos den Revelacion 12, 17. Pone atencion. I Señor ta bisa, E ora ei e dragon, esta diabel, a bira furioso kontra e muhé, e muhé ta e iglesia, i a bai pa hasi guera kontra e sobrá di su desendientenan, ku ta miembronan, kendenan ta warda e mandamentunan di Dios i tin e testimonio di Jesucristo. Segun Revelashon 19, dies, e testimonio di Jesucristo ta e spiritu di profesia. I ora nos sigui analisá Señor su Palabra, den e iglesia berdadero mester tin un profeta pa e promesa di Señor wòrdu kumplí segun Amos tres shete. Pasobra Señor Dios lo no hasi nada sin ku e revelá su sekreto na su sirbidornan e profetanan. I Dios ta sigui bisa, E Dios, E do di dos karakterístika di e iglesia berdadero, duná pa Hesus na e samaritana, Señor ta bisa, E berdadero adoradornan ta adorá den spiritu i den bèrdat. I kiko ta e bèrdat? Edifiká riba Kristu i Su Palabra. E bèrdat ta e persona mes di Kristu Hesus. Ami ta e kaminda segun Juan dieskuater seis. Ami ta e kaminda, e bèrdat i e bida. I e ta sigui bisa nos, E bèrdat ta e Palabra santu di Dios i tur loke e ta manda nos. Tata, santifiká nan den bo bèrdat, bo palabra ta bèrdat, segun Juan diesshete diesshete. Esun ku bisa, segun promé Juan dos kuater, Señor ta bisa, Esun ku bisa pone atenshon i analisá pa bo mes i komprondé kiko Dios ta bisa. Esun ku bisa, Mi konosé. Ke men di Dios ta bisa, esun ku bisa ku e konosé Dios, Tende kiko Dios ta sigui bisa, I no ta warda su mandamentunan, su mandamentunan, Señor ta referí na e testimonionan, e dos tabla di testimonionan ku Dios a duna riba Seru di Sinaí. Su mandamentunan, i no ta warda su mandamentu, esun ei ta un gañadó i no tin bèrdat den dje. Awor si Dios ta bisa e palabranan aki, si mi ta papia otro idioma, Señor di bo ta un gañadó. I kuantu awe ta bringando, trapando e mandamentunan di Dios, rechasando e mandamentunan di Dios? Si mi tin Cristo, mi no por bai contra di e mandamentunan, sino mi mester ta di acuerdo cu nan, pasobra ta esaki mi Dios ta bisa mi. Esun cu bisa mi conoce, conoce Dios, y no ta warda su mandamentunan, esun ey ta un gañador y no tin berdad den dje, Señor ta bisa. Bo por, bo por brinca cu mi, bisa mi mi tin e berdad, mi Dios di bo no tin berdad den bo. Esnan ku ta ku ta adorá den bèrdat ta obedesé e mandamentunan di Dios. I Dios ta sigui bisa nos, Den e pakto nobo no ta rechasá e lei di Dios. Den e pakto nobo no ta rechasá e lei di Dios. Ta bin dianan, Señor ta bisa, ku lo mi stablesé ku e kas di Israel i e kas di Huda un pakto nobo. Pasobra esaki ta e pakto ku lo mi hasi ku e kas di Israel, Lo mi, Señor ta bisa, pone mi leinan den nan mente i lo mi skribi nan riba nan kurason, i lo mi Ta pa nan Dios i nan lo ta mi pueblo, segun Hebreonan ocho, versíkulo ocho i dies. Ke mihó bo analisá ku koutela e manera ku Dios ta papia, e manera ku e ta skibi. Mi amigunan, bo no mester bai pèrdí, sino bo tin ki bai salbá. Ta p'esei tin momentunan mi ta mi ta usa e palabra, Mi ta komprondé kon tin hendenan ta lucha pa bai pèrdí, en bes nan lucha pa bai salba pa bai salbá. Nan ta mira kiko Dios ta bisa, pero tòg nan ta rechasá e loke ku Dios ta bisa. pa bin ku nan propio interpretashon. Anto ora bo ta bin ku bo propio interpretashon, bo ta konsiente ku bo ta introdusiendo bo propio interpretashon. Pasobra e spiritu di bèrdat ku ta guia den tur bèrdat ta konvensé bo, mustra bo ku bo ta interpretando algu robes. Kon ta logra e obedensia na e lei den e pakto nobo? Lo mi sprengu, Señor ta bisa, riba boso awa limpi, i boso lo wòrdu limpiá di tur boso shushedat i di i di tur boso ídolonan lo mi limpia boso. Lo mi duna boso un kurason nobo, i pone un spiritu nobo den boso, i lo mi kita di boso karni e kurason di piedra, i lo duna boso un kurason di karni, i lo mi pone den boso mi spiritu, i hasi boso kana den mi mandamentunan i warda mi ordenansanan i pone nan pa obra. Es deci, ora Dios su spiritu bini den mi, kiko e ta hasi? E ta pone, lo mi pone bos, pone den boso mi spiritu i hasi boso kana den mi mandamentunan. Ke men e spiritu di Dios, ora e bini den bo, e ta hasi bo kana den e mandamentunan di Dios, no kontra di nan. Pasobra si bo ta bai kontra di nan, no ta e spiritu di Dios ta den bo, segun Ezekiel 36, versíkulo 27, 25 te ku 27. I Dios ta sigui bisa nos, Esnan ku ta adorá den bèrdat, Kristu ta e bèrdat. E Palabra ta e bèrdat, i Dios ta sigui bisa, Ata aki e pasenshi di e santunan, esnan ku ta warda e mandamentunan di Dios i tin e fe di Jesucristo. Dios su Palabra ta sumamente kla, i Dios ta yama abo ku ta skuchando e Palabra. Señor ke na promé lugá. Skucha e palabranan. Skucha loke nan ku ta wòrdu bisá, analisá pa bo mes. Skudriñá pa bo mes pa wak si ta asina e kosnan ta. Anto bini na Dios segun su palabra. Fe i obra, obedensia, ta e bida di e kreyente. Fe i obedensia ta e bida di e kreyente. Ma un hende por bisa, Abo tin fe, i ami tin obranan. Mustra mi bo fe sin sin bo obranan, i ami lo mustra bo bo fe. Ami lo mustra bo mi fe pa medio di mi obranan, Santiagonan dos diesocho ta bisa. Dios tin un pueblo riba kara di es tera aki. I e pueblo di Dios riba kara di e tera aki ta adorá Dios den spiritu i den bèrdat. I Dios ta sigui bisa ku ta edifiká riba e baranka, ku ta Kristu Hesus. I riba e baranka aki Señor a bisa, i riba e baranka aki, na griego ta Petra, lo mi traha mi iglesia, Señor ta bisa. Kristu ta e Piedra bibu, e piedra di skina, e piedra di trompeká, e e baranka, petra, ku ta hasié kai, segun dos Promé Pedronan dos, versíkulo kuater, seis i ocho. Amigunan, un iglesia ku ta semper den presensia i den e kurason di Dios, Señor ta bisa lo siguiente, pa nos por bai terminá. E ta bisa, I mi a bira pa mira, Juan ta bisa, e bos, Juan di Revelacion, i mi a mira, i mi a bira pa mira e bos ku tabata papia ku mi, i ora mi a bira, mi a mira shete kandela di oro. I meimei di e shete kandelanan un semehante na e Yu di hende. I e shete kandelanan ku bo a mira ta e shete iglesianan, segun Revelacion kapítulo unu versíkulo diesdos, diestres i binti. Un iglesia ku a pasa dor di eksperensianan grandi i grave. Un iglesia ku a mira i krese meimei di e apostatia mes, pero ku a sobrebibí. Señor tin un iglesia riba kara di tera. Esaki nos lo diskubrí den e mensahe na e shete iglesianan den nos próksimo estudio. Amigunan, Dios ta yamando nos. Dios ta yama nos pa uni nos mes na e iglesia ku ta adorá den spiritu i den e bèrdat. Hechosnan 2:47 ta bisa. I tur dia Señor tabata agregá na e iglesia esnan ku tabata wòrdu salbá. E yamada di Dios ta, Ata mi ta pará na bo porta i ta bati. Si bo a tende Señor su bos awe, no hasi bo por kurason duru, sino habri pa e drenta, pa e sena ku bo i pa abo sena kuné. Esun ku vense, Señor ta bisa den Revelacionnan tres, 20 i 21, Esun ku vense, lo mi permitié sinta huntu ku mi riba mi trono, meskos ku ami tambe a vense i a sinta huntu ku mi Tata riba su trono. Hesus a vense, teniendo na e palabra, siguiendo e palabra. I abo tambe lo vense, teniendo na e palabra. Siguiendo e palabra. Ku bon Dios por bendishoná bo. Ku bon Dios por yuda bo. I pa bo duna atenshon na loke ku Dios ta bisa i sigui e palabra i adorá Dios den spiritu i den e bèrdat. Ku e pas di Dios por deskansá riba bo di awor i pa semper.